mambu kauman nin sa gay a mauli, malimpiu sekanin sa da mailay nu malaikat a dusa nin ka ipegkarembag ampun, ya Allah. Amaika edsambayang den. Endaw i kadsambayang nin, da den tig u Nabi banawag. Ya manawag su walay. Su walay den i banawag. Ngin i talu nu walay tig u Nabi u kakineg u, ya Allah, aden a nia sa urep aku a pedsimba sa leka. Ya Allah, baluy ka, ngin den a kapia su lingkab a kubur nin kumin kanu kapia nu walay nin sia. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. U kakineg u bu tig u Nabi i kapembitiala nu Allah sa lekanu, di nu kalinian i kagausan ku na mapita. Ka ya nu kalinian na matay kanu. Enduken? Ya bu ibanawag u Allah, tig nin, hay ulipen ku, ya Abdallah. Hay ulipen u Allah. Ngin nengka pedsambayang ka? Ngin nengka midtahajjud ka? Aden dusa nengka a ipabagam. Uman-uman magabi na aden pablibri nu Allah. Walillahi utaqa fi kulli lailatin min Ramadan. Uman-uman bun magabi tig u Nabi na aden den pakalibri sa di den makanaraka. Pablibri nu Allah sabap kanu kabarakat u Ramadan. Uman sa marapis na nga memento makapasad u muka, pila pulu ngibu i pablibri nu Allah sa namba a manga taw pakanaraka na di ku den panarakan sabap kanu kapia nu Ramadan. Na ngin i pinakamapia? Endaw i kapasad ka tahajjud, pasawit ka si ama, pasawit ka si ina. Sa panun i kapasawit ku lun sa lu den silan sa lingkab a kubur, ya mu nengka endua. Ya Allah, saguna magabi na aden pablibri nengka sa di den silan makanaraka. Ya Allah, bangenin ku sa leka i ya mu nengka si ama ku, ya mu nengka si ina ku, sa di ka den silan mapaludep kanu naraka, ka ped den silan a makalibri sa kanu nia ba a magabi sa entain i pablibri nengka kanu kapegkanaraka. Ya mu nengka, katawan ka enduken? U di nengka indua su lukes nengka, tig u manga ulama, da nengka makandua sa dalem a nagagabian, makasulat pun nu manga malaikat sa entu ba a wata na inatuan nin pun su lukes nin. Ya sia makaijar nia sa lekitanu kagabian na pakanduan nin i lukes nin. Atawa ka ya marakes sa lekitanu na di nin pakapapait sa dua su lukes, ka ya nin pakapapait na galebekan a kadaruakan. Aden antu na su mama na di edsambayang. Aden antu na su babay na di edsambayang. Aden antu na su babay, ngin, da sekanin su kasapeng nin sa aurat. Ka upama ka su babay, pinadtalu ni ama nin si ina nin na da nin matarbia, maitu bun su mama da nin tarbia su wata nin, matay ka ama, matay ka ina, san den sa di kadsambayang u wata, sabap sa da nin katarbia, u kailay bu si ama si ina, silan i pembidsuan sa naraka, sabap kanu manga wata ginanatan nilan sii sa liwawaw na dunia. Lemindung tanu sa Allah sa di tanu manggulintu. Na, Ramadan, ngin pan i mapia a penggulan ka, pamakot ka manadaka. Uway, di ta manggig kami te ka panadaka ba nia ka, ya talu nami ba, manga taw a nia, anga nia kali me pembitialan ni ustad ka pegjugir pedsadakan. Uway, kambitiala tanu kagina umin kali bitiala kapedteg, apia su banggaan u minatay ipedsadaka lu kanu linemigu. Mistake. Upama ka saki ka matay a, ya nguna bangga ku, ya nguna gamit ku di ka ibanggay. Sia sa lekitanu ibanggay pedteg. Di ka ibanggay. Enduken intu? Kagina ya nguna bangga, ya nguna gamit a minatay na kuyug sa tamuk nin. Na da pakawaris sa tamuk, ya tabia su wata nu taw a minatay. Bali, kuan nu manga wata, su manga wata i mataw, ngintu, inggay nilan atawa ka di? Upama menem ka kuyan ka kanggan nu i pedsilek. Allahu Akbar. Na ya mapia muna panggana, endaw muna i mas kuan a barasimba sa Allahu Ta'ala. Na, pamakot ka manadaka. Sa panun, ka isa na aden antu makapabukan ka su taw. Tig nengka sia ka pan ka saki mapabuka sa leka. Na ngin ba i papembuka, ya bu ipapembuka ig. Aden gani ig, tig nengka buka ka kumba. Amaika simerepis na. Dikena importante marakel. Dikena importante manga special a pegken. Di. Ugaid na endaw i kaserpas na tig nin ka sia ka inem ka ini ka saki mapabuka sa leka. Na endaw i kinainem-inem nin, nadtalu nu Nabi, na doble i puasa nengka. Aden riyaki satiman, aden pon satiman a leka. A maitu ba i pahala nin sa kanu taw a pinabuka. Tengan a namba taw pinabuka ku. Amay si kuana pinabuka ku. Ngintu maitu ba i pahala nin sa pinabuka ku? Di. Ugaid na ya nan pidtalu nu Nabi a aden pahala nin a mana satiman a puasa. Pamili nu Allah entengan a pinakamapia i kinapuasa nin kanu kagagabian. Ka maitu ba i ibagenggay lu kanu taw antu a pinabuka nin su taw a maipuasa. Dikena ya ibagenggay maitu ba i pahala nin. Amengka maipuasa, dikena ka mininem bun besen san i sa laki ati. Na di ku ba taliman. Amengka maitu ba i puasa inggay sa laki. Ugaid na ya pamili nu Allah na entengan a mapia i kinapuasa nin kanu dalem u kagagabian, ka maitu ba i ibagenggay sa leka. Ngin i kailay nengka lu, 10 kataw a manga taw i mamintay nengka kagagabian, 11 i puasa nengka a pegkawa ka. Na ngin i kailay nengka lu nu 30 gay, ngin i kadakel a puasa nengka, labi 300 a puasa. Ugaid na sia sa lekitanu, idsingit nin sa tamuk. Saguna bu na mauma i wag-wag i kapapembuka nian. Enduken? Kagina magan i election. Rupan-rupan. Da pahala nan. Kagina ya pidtalu nu Allah sa Suratul Muddathir, "Wala tamnun tastakthir." Da ka mangenggay sa ya nengka kahanda masela pan i makua nengka kanu inenggay nengka. Bagenggay ka sadaqah. Su Allahu Ta'ala bu i mamayad lun sa leka. Di ka ya enggay, saki mapabuka sa leka, ka di aku nengka malipatan si Menay. Bu na gina na pedsalka. Ha? Ka dikena bu ka sa nantu election na di mangenggay. Na ngin den i final sia a masukan a tidtu a bagangatan tanu. Timpu na Ramadan. Kagina nia ba na mana tu bisita, da bisita di muli. Na endaw den i kauma na bisita ba na ya muna galebekan a mapia, na entu ba i enggula ka. Di ka pedsaku-saku i Ramadan sa endaw i kiwa ginawa nengka. Aden antu da pan makauma i Ramadan, tig mamalimpiu pan kanu mapia i kapedtulug pakauma i Ramadan. Ya nengka kuana i kapedtulug. Ya ustu, tig nengka mamati aku pan sa Quran. Na nakasira, nakauma i Ramadan, ayaw ka sa endaw i taman a kalinian nin. Endaw i taman a kalinian na Ramadan, enggalebek. Amengka gemanat su Ramadan, pambalutu ka. Sa ngin i papembalutu? Dua. Ya Allah, ya na pinggalebek ku manot pan sa matiwalu a mapia pangenin ku sa leka i talima ka. Na ngin pan i kaped sia ba pembantayan tanu? Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, pembantayan tanu ba nia ba sa mapia. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Da adtalu nu Allah, ya nin anan pidtalu, i Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Sakamagabi a Lailatul Qadr, ya pan tumu. Ika ba, ya pan tumu. Dikena ya nin pidtalu i Lailatul Qadr ka alfi shahr. Saka Lailatul Qadr na mana 1000 ulan. Da, ugaid na ya pan tumu. Ya nin mana dikena 1000 ulan bu. Ha, tanduran tanu. Aden antu amay 1000 ulan i saguna magabi, limban ka. Ka ya pidtalu nu Allah, makagaga ka bu sa 1000 ulan, ya pan tumu i satiman a Lailatul Qadr, kumina ka 1000 ulan anan. Nia mana su Allahu Ta'ala i mataw pedtakep u ngin a kadakel. Na ngintu ka nakambuat su Lailatul Qadr? Kagina da man ummat sia a malendu i umul nin, ya tabia su nangauna ka ummat i Muhammad a manga mababa i umul nin. Ugaid na matag ka mababa i umul nin na subla i kadakel a simba nin. Amay menem ka masugat, endu pedsimba. Ya tu bu kadadakelan a umul na 60, 70. 60, 70. Makagus ka 80, nakakua ka bonus. Makagus ka sa 90, bungaw. Kena mana bonus ka bungaw. Sia sa manga babay, ka nia ba i maimo a benal ba i su lawas. Ka babay ba nia na sa kaibu, bagu kinawi na mamuteg. Ya nambangan na lotion, na lotion. Ugaid u pegkatuwa, gabuing-buing tana epek senda na. Uria pemega. Nawar nantu ya. Na ya taga teo su bantang ba. Apia galendu pan i umul nengka, da ka beli sin a matay tamu. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Surat Yasin. Di nu kakuinta, tig u Allah, apia ku man pakalendu i umur u ba nan, kulangan ku ren su lawas nu. Malendu gaid i umur nengka na kulangan. Ngintu ustadz, pegkatau ku pegkaway lima ku? Di. Ugaid a paganay